Tes, tes, tes. Agung, kita tes anak kita. Boleh, masuk. Ayo, gilirkan ini, menguasai lapangan untuk digilirkan. Ibu Bupati mau OTW. Baik, kita, baik, kita tes. Satu, satu, aku sayang ibu. Dua, dua, juga sayang ayah. Tiga, tiga, sayang adik kakak. Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Satu, aku sayang ibu. Dua, dua, sayang ayah. Tiga, tiga, sayang adik kakak. Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Satu, satu, aku sayang ibu. Dua, dua, aku sayang ayah. Tiga, tiga, sayang kepala sekolah. Satu, dua, tiga, bapak ibu guru juga. Satu, Tiga, tiga, sayang adik kakak. Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Satu, satu. Aku sayang ayah. Dua, dua, juga sayang ibu. Tiga, tiga, sayang adik kakak. Satu, dua, tiga, sayang. Bangun tidur ku terus mandi. Menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Bangun tidur aku terus tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong pati. Hup. Bangun tidur terus makan. Tidak lupa menggosok gigi. Bangun tidur ku terus mandi lo ya, jangan langsung makan gini. Siapa namanya? Rizky. Namanya? Rizky. Nanti kalau kamu tampil di atas panggung, jangan takut, ya. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak. Angkasa. Terbang dan menari jauh tinggi ke Bu-èbu nyo'ona obâng è lowar bâdâ rèng ngemmès. Osareng butang, asro cè' laparan. Iyâ, na' bâgiyâghi. Oh, apa? Nasè' jhuko' bân aèng. Mon marè pas bâlâi, bân mènggu soro dâteng. Setelan lagu Madura adâ' sè tao. Saksofon kurang tinggi, saksofon kurang ngangkat, ya. Ini baik, permintaan di panitia, kita istirahat sebentar. Tarara istirahat karena acara akan dimulai. Pesan saya, anak-anak kecil semuanya, ada cong kènè' bhing kana' nih, kalian harus mencintai yang namanya seni budaya Bangka. Mon lo' tao dâggi' bi' engko', Bang. Ome, dewan juri, ya. Baik, saya kembalikan kepada yang paling cantik, Mbak Intan. Baik, terima kasih banyak, Om Darso. Baik, mohon perhatian. Mohon perhatian kepada seluruh Bapak Ibu Dewan Guru, kami silakan untuk menempati posisi yang telah ditentukan. Kepada seluruh supporter, sekali lagi kami informasikan, mohon untuk mengkondisikan karena acara akan kami mulai sesaat lagi. Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan akan segera hadir di tengah-tengah kita dan acara akan dimulai. Baik, mohon perhatian. Mohon perhatian. Selamat datang kami ucapkan kepada Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan, Ibu Lutfiana Lukman Hakim, dalam acara pemilihan Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025. Selanjutnya berkenan kepada Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan untuk menempati kursi yang telah disediakan. Baik, hadirin yang kami hormati, sebelum acara grand final pemilihan Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025 kami mulai, kita saksikan bersama sebuah tarian yang akan dibawakan oleh adik-adik dari Sanggar Tarara Bangkalan dengan judul Tari Aghudhek. Kita beri aplaus yang luar biasa. Inilah Sanggar Tarara. Tari Aghudhek yang maknanya membangunkan jiwa-jiwa anak-anak untuk semangat, dengan koreografer Amal dan Serli dari Sanggar Tarara. Intan, kasih tahu ya, geng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih semangat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini baru semangat, ya. Baik, hadirin yang kami hormati, sebelum kami mulai, izinkan kami menyapa terlebih dahulu kehadiran yang terhormat Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan, Ibu Lutfiana Lukman Hakim. Yang kami hormati pula Ketua Dharma Wanita Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati para asisten sekda, para staf ahli bupati, para kepala OPD di lingkungan pemerintah Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati pula Ketua Lembaga Budaya hadir dari Laskar Cakraningrat, Yayasan Kesultanan Bangkalan, DPP Matra, dan tentunya juga yang kami hormati para dewan juri, hadir Ibu Supik selaku pemerhati budaya, Doktor Dina Ramaya Yulianti dari Dekan FISIP Universitas Trunojoyo Madura, dan Bapak Lukman Hakim, pimpinan redaksi Radar Bangkalan, dan juga Bapak Ibu guru pendamping, orang tua, dan adik-adik yang berbahagia. Hari ini terasa begitu istimewa, di lembaran ke-16 di bulan Oktober 2025, bertempat di Gedung Rato Ebu Bangkalan, kita dapat hadir dalam acara Grand Final Pemilihan Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025. Dan hadirin yang kami hormati, sebagai wujud syukur menjadi bagian tanah air Indonesia, kami undang Bapak dan Ibu juga adik-adik untuk berdiri sejenak menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin kami mohon berdiri. Hadirin kami silakan duduk kembali. Baik, hadirin yang kami hormati, agar segala usaha dan upaya yang kita lakukan pada hari ini senantiasa mendapat Allah, marilah bersama kita membaca doa. Doa akan dipimpin oleh Bapak Andri Kurniawan, S.ST., Par. Kami silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum mengawali kegiatan hari ini, marilah kita bersama-sama waktu untuk membaca doa dan Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Allah, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat, min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya mudabbir dabbir, ya muyassir yassir, ya musahhil sahhil. Sahhil umurana wa balligh maqasidana waqdi hajatina washrah sudurana wa tammim masratina wa barik auladana wa arzaqana wa ulumana wa kulla ma a'taitana bi fadlika wa manika ya akramal akramin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'ana bi hurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hadirin yang kami hormati, selanjutnya kita simak bersama sambutan Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan sekaligus berkenan membuka acara. Yang terhormat Ibu Lutfiana Lukman Hakim, kami silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati para kepala OPD di lingkungan pemerintah Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati para dewan juri, Yang kami hormati Ketua Dharma Wanita Persatuan Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati para ketua lembaga Yayasan Kesultanan Kabupaten Bangkalan, Laskar Cakraningrat, dan juga DBP Matra Masyarakat Adat Nusantara. Yang saya hormati para pemerhati budaya, pengingat sejarah, yang saya hormati juga para kepala sekolah, Bapak Ibu guru pendamping, para orang tua peserta, dan anak-anakku, para peserta pemilihan Congkènè' Bhing Ana' yang saya cintai dan saya banggakan. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan kita semua rahmat-Nya, memberikan kita kesehatan sehingga kita dapat berkumpul pada pagi hari ini. Dan tak lupa pula kita haturkan salawat beserta salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua mendapat syafaatnya di yaumil akhir nanti. Hadirin yang berbahagia, kegiatan pada hari ini merupakan rangkaian akhir dari pemilihan Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025, yang mana pada hari Senin tanggal 13 Oktober 2025, para peserta telah mengikuti tes talenta. Kegiatan ini juga merupakan implementasi dari empat pilar Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan Nomor 5 Tahun 2017 yang terwujud dalam empat langkah strategis, yaitu perlindungan, pengembangan, pemanfaatan, dan pembinaan, dan juga merupakan upaya pemerintah Kabupaten Bangkalan dalam melestarikan budaya daerah yang bertujuan untuk menumbuhkembangkan dan meningkatkan rasa cinta generasi muda untuk turut memelihara dan melestarikan warisan budaya daerah. Oleh karena itu, saya menyambut baik dan memberi apresiasi yang setinggi-tingginya terhadap kegiatan pemilihan Congkènè' Bhing Ana' karena merupakan bentuk nyata kepedulian pemerintah Kabupaten Bangkalan pada pelestarian warisan budaya. Saya berharap event ini bisa menjadi agenda rutin tahunan sehingga upaya pengembangan pelestarian kebudayaan Kabupaten Bangkalan lebih baik dan meningkat lagi. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, saya juga menyampaikan terima kasih dan selamat kepada seluruh masyarakat Kabupaten Bangkalan karena berdasarkan hasil sidang penetapan warisan budaya tak benda pada tanggal 10 Oktober 2025 yang dilaksanakan di Jakarta, batik kentongan Tanjung Bumi, tongkos Bangkalan, dan topeng Patengteng telah ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda Indonesia dari Kabupaten Bangkalan. Ini merupakan pertama kalinya karya budaya dari Kabupaten Bangkalan ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda Indonesia, dan ini menjadi kado terindah pada hari jadi Kabupaten Bangkalan yang ke-494 2025. Hadirin dan para peserta yang berbahagia, Pada kesempatan ini, saya menyampaikan banyak-banyak terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para dewan juri, peserta, dan semua panitia yang telah melaksanakan acara ini sehingga berjalan dengan baik. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang berbahagia, ini saya ada sedikit pantun. Cong kènè' ghântheng robâna. Bhing ana' raddhin tingka ghulina. Torè padâ jâgâ barisan budhâjâna, malar moghâ Bhângkalan saè sadhâjâna. Akhirnya, dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, kegiatan grand final pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025 saya buka dan dimulai. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu meridai langkah kita. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik. Baik, hadirin yang kami hormati, sesaat opening ceremony dari finalis Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2024. Namun sebelum itu, akan kita undang terlebih dahulu para dewan juri pada pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2025. Juri pertama. Juri pertama, Ibu Supi Amin selaku pemerhati budaya. Kita beri aplaus yang luar biasa untuk Ibu Supi Amin. Selanjutnya, kami undang juri kedua, Ibu Dr. Dina Ramaya Yulianti, Dekan FISIP Universitas Trunojoyo Madura. Dan selanjutnya kami undang juri ketiga, Bapak Lukman Hakim, wartawan Radar Madura. Baik, sekali lagi kita beri aplaus yang luar biasa untuk seluruh dewan juri kita pada siang hari ini. Dan kami informasikan, acara grand final pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2025 juga bisa disaksikan pada channel YouTube Disbudpar Bangkalan. Baik, sekali lagi Bapak dan Ibu, juga adik-adik bisa menyaksikan tayangan ini pada channel YouTube dari Disbudpar Bangkalan, karena acara pada hari ini live streaming di channel YouTube Disbudpar Bangkalan. Dan hadirin yang berbahagia, kita sambut bersama. Inilah Opening ceremony finalis Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2024. Baik, aplaus yang luar biasa, Cong Kènè' Bhingana tahun 2024 dengan support dari Belva Batik Collection. Okay, let's go. Dan hadirin yang kami hormati, menyusul kesuksesan Cong Kènè' Bhingana tahun 2024, sesaat lagi akan kita saksikan bersama parade peserta pemilihan Cong Kènè' Bhingana Bangkalan tahun 2025. Tes, satu. Baik hadirin, kita saksikan bersama parade Cong Kènè' Bhingana tahun 2025 dengan theme song pemilihan Cong Kènè' Bhingana, lirik gubahan Raden Muhammad Hasan Sastra yang diaransemen Orkestra Hendra Gema. Dengan penyanyi vokal Windy. Kita beri aplaus yang luar biasa. Inilah Cong Kènè' Bhingana 2025. Ka cong kènè' dhu bhingana, pangastètè dhâlem odi'na. Bhingana, pong-pong bâ'na ghi' na'-kana'. Bhingana, bhâjheng ajhâr tor tangajhi. Cong kènè', bhâjheng sakola tor ngajhi. Cong kènè', toro' oca' Baik, yang kami hormati. Baik, hadirin yang kami hormati, para supporter dimohon untuk tenang terlebih dahulu. Kita akan masuk pada sesi performan. Ya, seluruh supporter bisa duduk lagi, adik-adik. Ya, kita dengarkan bersama sesi performan dari seluruh finalis, nanti akan maju satu per satu, oke? Baik, kita tenang terlebih dahulu ya. Baik, kami panggil finalis yang pertama. Baik, kepada para finalis sesi yang pertama, kami silakan untuk naik ke atas panggung. Performan yang pertama. Baik, kepada seluruh finalis, kami persilakan untuk naik ke atas panggung. Ka congkènè' dhuping ana', pangastètè dhâlem odi'na. Ping ana', pong-pong bâ'na ghi' na'-kana'. Ping ana'. Baik, mohon perhatian kepada seluruh supporter, dimohon tenang terlebih dahulu. Para finalis di depan akan menyampaikan performannya, ya. Dewan juri tidak bisa mendengar ketika supporter yang di belakang dirasa mulai, ya. Baik, kami persilakan. Lèplotan mèlè sala. Assalamualaikum, tarètan. Kaulâ Faril, na'-kana' sè palèng pèlak. È Bhângkalan bâdâ tempat pariwisata sè saè. Contoèpon, nomer sèttong, Pasarèyan Mbah Syaikhona Kholil. Nomer duwâ', Aèng Mata Èbu. Tello', Bukit Sedih. Bân pertunjukan sè lebur. Contoèpon, Sapè Buru Dhuli Buru, bân bânnya' polè. Zikir. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâna dewan juri, jhughân ca-kanca sè abdhina kasareng. Kennalaghi, nyama abdhina Uswatun Hasanah Abdillah, sè biyasa èsambhât Uswah. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. amolja'aghi. Neng Kabupaten Bangkalan bânnya' cem-macemma budhâjâ. Sala sèttongnga èngghi panèka dhâ'ârân. Dhâ'ârân sè bâdâ sabbhân taon èbâkta tellasan pètto' otabâ tellasan topa'. Ponapa ghi? Bhing-ana', cong-kènè', onèng? Nah, manabi dewan juri, lerres onèng ghi? Topa' ladhâ. Topa' ladhâ èngghi panèka dhâ'ârân sè aghândhu' topa', oto', dhâghing, katès ngodâ, sè èola dhâri anyar sè èsangar bân ètotto sampè' kalowar mènnya'. Ca-kanca! Abdhina kadhuwân pantun, pèrèngngaghi ghi. Tellasan pètto' adhâ'âr topa' ladhâ. Entar akalènjhâr ka bâlâ tatangghâ. Trèsnaè tarètan ponapa sè la bâdâ, torè jâgâ budhâjâ sè palèng arghâ. Torè dhâ'âr-dhâ'ârân Bhângkalan, jhâ' sampè' kala sareng ajâm abhungkos teppong. Ta' èngghi? Mator sakalangkong, Bhângkalan jhâjhâ salanjhângnga. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembhâ songkem sadhâjâna dewan juri. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân tan-tarètan sadhâjâ. Mulyana, èsambhât Farel. Para rabu sè samolja. Dhâlem papaghiyân ka'dinto, dhân kaulâ ngatorraghiyâ kabudhâjâ'ân sè bâdâ neng Kabupaten Bhângkalan. Sala sèttongnga èngghi panèka Topèng Patèntèng. Lerressèpon neng Kacamadhân Modung. Topèng Patèntèng panèka bâdâ è dhâlem rokat Malakè'è Sombher sè èbâdâ'aghi sabbhân taon. Neng tello' kennengngan èngghi panèka sè kapèng sèttong neng Sombher Matè, sè kapèng duwâ' neng Somor, bân sè palèng ahèr èngghi panèka neng Sombher Langkap. Topèng Patèntèng panèka bâdâ lèma' macem, sè aropa rajâ, rato, buto, bân duwâ' ponakawan. Sè aghândhu' carètana Ramayana bân Sinta. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Topèng Patèntèng olok ojhân otabâ madherres aèng neng sombher. Ca-kanca. Topèng Patèntèng dhâri Modung. Topèngnga bâdâ lèma' bherna. Torè Tan-tarètan, jhâ' dung-matèdung, oladhin congkènè' bhing ana' sè ana bârna. Bhângkalan jhâjâ, Dinas Kabudhâjâ'ân bân Pariwisata parjhughâ. Wassalamualaikum warahmatullahi Ca-kanca. Ca'èpon orèng Inggris, good morning. Ca'èpon orèng Korea, annyeonghaseyo. Manabi bhâdhân kaulâ, dâ' panjhennengngan sadhâjâ, salèraèpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhâlem Bapa', Èbhu, Dewan Juri sè sabâ molja, jhughân ca-kanca sè ngèrèng congkènè' bhing ana' sè parjhughâ. Langkong dhimèn tadâ' laèn, ghun coma nyambhung pangèsto tor pangangghep. Sè samè ajhâr tor mator ngaghem bhâsa Madhurâ. Kennalaghi, nyama abdhina Aisyah Asalina Sasfa Ahmad, sè biyasa èsambhât Asa. Dhân kaulâ senneng atari, mèlana dhân kaulâ trèsna dâ' kabudhâjâ'ân Bhângkalan. Neng Bhângkalan bânnya' tarian sè saè tor kasohor. Sampè' kalowar mancanagara. Sala sèttongnga tarian peccot. Tarian peccot panèka èbâdhi pamokka' karabhân sapè. Sè lakè' neggu' peccot, sè binè' neggu' bukor. Kalabân èèrèngè tabbhuwân gamelan, seronèn, bân tuk-tuk. Lerres onèng, ghi? Sèra sè ngoladhin tari peccot è tangghâl 21 September neng Stadion Raden Panji Moh Nur? Saè. Sè laèn tari peccot, bâdâèpon tari bâlândhârân, nyello' aèng, hadrah jidor, bân ghi' bânnya' salaènnèpon. Ca-kanca. Torè trèsnaè tarian ponapa warahmatullahi wabarakatuh. Kacongkènè' dhuping ana', pangastètè dhâlem odi'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâna dewan juri. Tor ca-kanca sè bhâdhân kaulâ kasareng. Kennalaghi, nyama kaulâ Gilang Ramadan Asa II, èsambhât Gilang. Èmodin, ghi. Kaulâ tarèsna dâ' Bhângkalan amarghâ bhudhâjâ sè saè. Sala sèttongnga èngghi panèka tabbhuwân tuk-tuk. Lerres onèng sadhâjâ, ghi. tabuwân dhâri kaju sè alobâng neng tengnga. Amonyè manabi èpokol. Bâdâ pètto' macem dhâri sè rajâ sampè' sè kènè', èngghi panèka: pangorbi, panerros, pancer, panerros tol, tol, panerros tek-katek, tek-katek. Ca-kanca. Kaulâ katon pantun, jâwâb saè, ghi. Mokol toktok bâgiyân tengnga'na. Mon tabuwân laèn nèka ghâmbhângnga. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Moghâ-moghâ Bapa' Èbhu tentrem salanjhângnga. Bhângkalan jhâjâ salanjhângnga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sè molja, rama èbhu, kalabân ca-kanca sadhâjâ. Kennalaghi, nyamana abdhina Bian Sasmira Khairina Basya. Parlo èkaonèngè, è Bhângkalan ka'dinto bâdâ acem-macem wisata religi. È antarana makam Rato Èbhu, makam Syaikhona Kholil, bân makam Sultan Kadirun. Namong, è dhâlem papangghiyân ka'dinto, abdhina bhâkal nyarèta'aghi sèttong kennengngan wisata sè bâdâ è Kecamatan Rosbhâjâ, Kabupaten Bhângkalan. Èngghi panèka makam Rato Èbhu. Bâdâ bânnya' carèta sè aghâmbhârraghi èstona rèng seppo binè' sareng bâbinè'. È antarana Bhuju' Air Mata Èbhu è Polo Madhurâ. Bhuju' Air Mata Èbhu ka'dinto bâdâ è Dhisa Buduran, Kecamatan Rosbhâjâ, Kabupaten Bhângkalan. Manabi panjhennengngan mèyos dâ' kennengngan ka'dinto, panjhennengngan kèngèng alamampa dâ' bânnya'na thag-andhâghân. Asabâb kennengngan ka'dinto è co-konco'na sè katèngghiyânna korang langkong 30 mèter è attassa tasè'. Rato Èbhu aropa'aghi sèttong orèng binè' sè molja, sè asmana Syarifah Ambami. Katoronan Sunan Giri sè sanget abhâktè, toro' oca', bân sanget ngèstoaghi dâ' rakèna. Èngghi panèka Raja Cakraningrat. Raja Cakraningrat èngghi ka'dinto raja sè asmaèpon Raden Prasena, sè aropa'aghi raja sè mimpin dâri taon 1624. Sè kasohor kalabân kapènterranna, kacerdasanna, bân tenagana sè kowat. Mèla dâri ka'dinto, Sultan Agung Mataram terro Raja Cakraningrat sopajâ kasokan abhânto abângon Mataram. Sè ka'dinto pamator abdhina ngèrèng areng-sareng ajâgâ bân alestarèyaghi wisata religi sè la bâdâ è Bhângkalan. Rama èbhu kalabân ca-kanca sadhâjâ, abdhina apantunna ghi. Entar ka toko mellè koran. Lèbât ka jhâlân bârâ' ka tèmor. Kaulâ bangga dhâddhi rèng Bhângkalan. Moghâ Bhângkalan terros maju tor makmor. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permisi, jangan. Sakola tor ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhâlem nyo'on sapora sè abdhina amolja'aghi sadhâjâna dewan juri, jhughân ca-kanca sè ngèrèng congkènè' bing-ana' sè abdhina kasareng. Abdhina Yusuf Ali Setiadi, sè biyasa èsambhât Yusuf. Abdhina senneng apenca' amarghâ abdhina andi' pangaterro dhâddhiyâ polisi, sopajâ ajâgâ pasarmowan Kabupaten Bhângkalan. Ca-kanca sadhâjâ, bâdâ sè kèngèng dhâddhiyâ polisi jhughân? Manabi bâdâ, torè areng-sareng ajâgâ Kabupaten Bhângkalan. Sala sèttongnga sè parlo èjâgâ èngghi panèka kabudhâjâ'ân Bhângkalan. Kabudhâjâ'ân sè palèng angkreng èngghi panèka kerrabhân sapè. Kerrabhân sapè panèka bânnya' macemma, èngghi panèka kerrab jhâr-ajhârân, kerrab kènè', kerrab rajâ, kerrab karesidenan. Manabi neng Bhângkalan, lerres neng Stadion Raden Panji Moh Nur. Parlo èkataowè sadhâjâ, kerrabhân sapè panèka ampon kasohor kantos lowar mancanagara. Ca-kanca sadhâjâ, nonton sapè entar ka dhâjâ, mellè ghebbhus arghâna larang, torè kanca ajâgâ budhâjâ, malè ta' obbhus malè ta' èlang. Ca-kanca sadhâjâ, torè ngoladhin kerrabhân sapè karesidenan è tangghâl 19 Oktober neng Stadion Raden Panji Moh Nur. Cokop saka'dinto pamator abdhina, manabi bâdâ sala lopot, nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri sareng para rabu sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, jhughân tan-tarètan sadhâjâ. Kennalaghi, nyama abdhina Fabella Ratu Fadila, sè biyasa èsambhât Bella. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Dhâlem parsemmowan ka'dinto, abdhina ngatorraghiyâ bab kabudhâjâ'ân sè bâdâ neng Bhângkalan. Èngghi panèka bhâtek. Bhâtek neng Bhângkalan bâdâ duwâ'. Èngghi panèka bhâtek Patengteng sareng bhâtek Jung Bhumè sè èkennal bhâtek Ghântongan. Bing-ana' onèng ponapa bhâtek Ghântongan panèka? Lerressèpon sampèyan sangkoy è bâkto mangkèn. Lerres onèng, ghi? Bhâtek Ghântongan aghâdhuwân bârna, motif, bân dhâdhâlân sè bhidhâ dhâri bhâtek laènna. Cem-macem motif èngghi panèka sè Malaya, bâng opai, sèssè'an paran, bân ghi' bânnya' sè laènnèpon. Bhâtek Ghântongan ampon kasohor sampè' dâ' lowar kottha. Bhâtek Ghântongan dhâri Jung Bhumè. Bhâtek Patengteng dhâri Modung. Torè ca-kanca kala mennang jhâ' mè-rammè, rajhekkè abdhina dhâri Pangèran Sè Aghung. Mator sakalangkong, salam budhâjâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhâddhi kocèng aru-taburu. Kocèngnga ngèdhâr ètabâng mosèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina congkènè' sè palèng ghântheng. Bapa' Èbhu. Tan-tarètan. Perkenalaghi, asma abdhina Muhammad Bir Ali. Omor 11 taon, kellas 5 SD. Asalla abdhina dhâri Kottha Bhângkalan. Kasennengngan abdhina aghâmbhâr, bân cita-cita abdhina terro dhâddhiyâ masinis. Onèng ghi sè anyama masinis? Ka'issanè sè nyopir sepur. Bapa' Èbhu bân tan-tarètan sadhâjâ, Congkènè' Bhing Ana' panèka sala sèttong kagiyadhân bhâdhi alastarèyaghi budhâjâ Madhurâ, otamana dhâ' na'-kana' ngodâ, sopajâ onèng pan-saponapan budhâjâ è Kottha Bhângkalan. Contona, kerrabhân sapè. Sapè buru dhuli buru. Sapè mèngkir dhuli mèngkir. Kerrabhân sapè èngghi panèka sala sèttong bânnya' nilai budhâjâ sè caèna gotong rojhung, semangat, bân suportivitas sè èjhunjhung tèngghi. Ghâmbhârraghi karakter rèng Madhurâ sè tegghes, ulèt, bân tata' è dhâlem kaodi'ân rè-saarèna. Lerres napa bhunten? Bân jhâ' loppa. Bân jhâ' loppa adhep asor dâ' bapa' bâbbu' ghuru rato. Mèghâ' mosèng ka ron-toronan. Ali congkènè' sè palèng ghântheng, nyo'on pamèt, ghi. Bhângkalan bâktona ongghâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asmana kaulâ Jasmine Kosa Veladi. Abdhina omor 11 taon. Samangkèn abdhina bhâkal acarèta'a Perrao Sarimuna. Perrao sè bâdâ è pèngghir sèrèng tasè' è Dhisa Telaga Biru. Bânnè perrao sè biyasa. Perrao sè èparèngè ata' nèka panèngghâlanna dâri Syaikhona Kholil Bhângkalan. Asmanaèpon Perrao Sarimuna. Perrao Sarimuna bâdâ è Dhisa Telaga Biru, Kecamatan Tanjung Bumè, Kabupaten Bhângkalan. Ra-kèra sèttong jhâm parjhâlânan dâri kottha Bhângkalan. Perrao Sarimuna la omor 125 taon. Lambâ' carètana Syaikhona Kholil makon abâdhiyâghi perrao dâ' tokang perrao sè asmanaèpon Mang Molin. Ghâbây hadiah dâ' rajina èngghi panèka Nyai Siti Aminah. Sè ngaghâbây perrao nèka abiddhâ 40 arè. Bâkto sè cè' lekkassa. Bânnya' carèta neng masyarakat Telaga Biru akadhi kaistimewaanna Perrao Sarimuna. Sala sèttongnga, lambâ' parappa'na Perrao Sarimuna èpatorona ka aèng tasè'. Sè narèk perrao nèka bânnya'èpon 300 orèng. Tapè, Perrao Sarimuna ta' aghuliyân sama sakalè. È bâkto Syaikhona Kholil rabu sareng Syaikhona Kholil èsotok kalabân tongkaddhâ, Perrao Sarimuna toron laonan kantos dâpa' ka aèng tasè'. Praos Sarimuna lambâ' èghuna'aghi alajâr, akadhi dâ' Pontianak kantos Singapura. Biyasana prao messèn alajâr dâ' Pontianak 3 sampè' 4 arè. Tapè, prao Sarimuna coma parlo bâkto saarè samalem. Ghun ghuna'aghi lajâr. Parlo èkaonèngè, prao Sarimuna èrabâdhi sareng masyarakat Laoka Biru sampè' samangkèn. Bân-bân malem Jum'at biyasana èadâ'aghi pangajiyân. Prao Sarimuna dhâddhi ikon è Dhisa Telok Biru bân dhâddhi sala sèttong destinasi wisata religi sè bisa èlèngghi'i neng Kabupaten Bangkalan. Ca-kanca, abdhina ghâdhuwân pantun. Mèrengngaghi, ghi. Ngangghuy sandal abherna biru. Larbâ sakalajâ. Manabi bâdâ bâkto santai, toro' dâteng Biru, Kecamatan Tanjung Bumè. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bârâ' tèmor lao' dâjâ, alan-jhâlân kèng mellè ghedhâng. Assalamualaikum, tan-tarètan. Asmana kaulâ Fasil sè ghântheng. Kaulâ na' ajhâlâssaghi tentang tradisi sandur. Sapa sè neng kana' sè onèng tentang tradisi sandur? Tradisi sandur panèka tradisi sè sakral sè bâdâ è Bhângkalan. Tradisi sandur panèka akadhi arèsan bu-ibu. Tapè, tradisi sandur panèka anggotana lakè'an. Sandur panèka èpasasowayaghi sareng sandur panèka partama kalè molaè padâ taon 1940. Sandur panèka èbâgi dhâddhi tello' rondhâ, èngghi panèka sè sèttong dhing-ghedhingan, sè kaduwâ' dhung-ghedhungan, sè katello' andhung. Sandur panèka èpasasowayaghi sareng rèmo. Jhâ' loppa'aghi, tradisi sandur panèka kodhu èlaksana'aghi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' loppa'è mèlè Congkènè' mar 11. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajunan dhâlem bângaseppo tor sè abdhina amolja'aghi. Dewan juri sadhâjâ, tor tan-tarètan sè parjhughâ. Alhamdulillah, pojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat sareng salam èatorraghi jhughân ka ajunanèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu alaih. Bhâdhi awal pamator abdhina bingana Anindita Aris Tamim. Tan-tarètan sadhâjâ, abdhina cè' ngennessa, mèlana na'-kana' samangkèn kalèp dâ' salèraèpon bhâsa Madhurâ. Manabi bingana Congkènè' onèng ghi? Lerres, saèstona bhâsa Madhurâ panèka cè' ngastètèna dhâlem pamatoran. Mènangka dhâri ka'dinto bhâsa Madhurâ ghâdhuwân tegghu'ân lalongèt. Èngghi panèka Bhupa' Bâ'bu Ghuru Rato. Sè ka'dimma manabi ator-cator dâ' sè seppo. Tor, dâ' sè ngodâ ta' padâ. Bhâsa Madhurâ ghâdhuwân ondhâghâ bhâsa, èngghi panèka, èngghi bhunten, bhâdhi dâ' sè ngodâ ka sè seppo, èngghi enten, bhâdhi dâ' sè seppo ka sè ngodâ. Manabi enjâ' iyâ, bhâdhi dâ' sè sakanca'an. Tan-tarètan sadhâjâ. Orèng raddhin entar ka Sorbhâjâ, ajhuwâlân bhândheng è pèngghir saghârâ. Torè sadhâjâ kennalè bhudhâjâ, sopajâ jhumenneng bhudhâjâ Madhurâ. Èghebbhâr wa' lajârâ, ètabur wa' jhâlânna, torè ajhâr bhâsa Madhurâ, palèpor bhudhâjâna. Bhângkalan saè, Dinas Kabudhâjâ'ân bân Pariwisata parjhughâ. Sumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cacongkènè' dhuping ana', pangastètè dhâlem odi'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennalaghi, asma abdhina Elga Syawistara Muhammad, biyasa èsambit Elga. Hobi abdhina karate, renang, bân aik. Rama, Allah Subhanahu wa Ta'ala mangoli langsung bârâs dhâri panyakeddhâ, bân molaè aghâbây parao.